Sampai kepada perkataan musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih. Ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, "Man asbaha wa huwa yashku dhiqal ma'asyi faka'annama yashku rabbahu. Wa man asbaha li umurid dunya hazinan faqad asbaha sakhitan 'alallahi. Wa man tawadda'a li ghaniyyin li ghinah faqad zahaba sulusa dinih," au kama qal sallallahu alaihi wasallam. Kembali kita mendengarkan sebahagian riwayat hadis daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man asbaha wa huwa yashku dhiqal ma'asyi faka'annama yashku rabbahu." Barang siapa di pagi hari mengeluh, mengadu kepada manusia akan sempitnya penghidupan, maka seolah-olah dia mengeluh akan Tuhannya. Jadi ujar Nabi, siapa pun yang di pagi-pagi hari sesubuhan mengeluhkan tentang sempit kehidupannya, sempit usaha, sempit penghasilan, sempit rajaki, mengeluh lawan manusia sesubuhan nih. Ujar Rasulullah, seolah-olah dia mengeluh akan Tuhannya. Mengeluh Tuhan kada adil. Mengeluh keputusan ini kada cucuk lawan ulun. Artinya, orang ini mengeluhkan Tuhan. Jadi, hakikat orang yang mengeluhkan sempit kehidupan kepada orang lain di pagi hari, hakikatnya mengeluhkan Tuhan. Artinya, kada terima lawan keputusan Allah. Nah, maka bagi kita, jangan sampai kita mengeluh lawan orang lain. Kenapa garang kita dilarang mengeluh tentang masalah urusan dunia kepada orang lain di pagi hari? Dikarenakan mengeluh ini bahagian daripada doa. Pian tu bila inya lawan Tuhan, "Ya Allah, ulun ni, ya Allah ai nah, kada bisi rajaki," berarti handak rajaki. "Ya Allah, ulun ni kada baduit," berarti handak diduit. Nah, bila pian mengeluh lawan manusia, sesubuhan dah, "Aku ni ikam kawan ai ja kada sing barasan di rumah," berarti handak inta barii. Handak inta barii baras tu berarti. Nah, makanya kada boleh mengeluh tentang sempitnya dunia lawan manusia, apalagi di pagi-pagi hari. Kenapa garang? Karena masih ada waktu untuk berusaha. Allah kada menutup, masih waktu hagan baikhtiar inya. Caka ibaratnya subuh belum dapat duit, masih sampai tengah hari berapa jam masih ada sempat bausaha. Kada perlu mengeluh lawan orang lain. Makanya orang miskin pun, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, orang miskin itu orang nang kada mengeluh. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abi Hurairah di dalam kitab Bukhari lawan kitab Muslim, hadisnya muttafaqun alaih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisal miskin alladzi yatufu 'alan nas, tarudduhu luqmatu wa luqmatan, wat tamratu wat tamratan, walakinnal miskin alladzi la yajidu ghinan yughnih, wala yuftanu lahu fayutasaddaq alaih, wala yaqumu fayas'alan nas." Muttafaqun alaih. Hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu di kitab Bukhari Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Rasulullah, bukan orang miskin orang yang keliling-keliling di antara manusia, kujuk rumah sini, kujuk rumah situ, tarudduhu luqmatu wa luqmatan, menolak akan dia satu suap, dua suap, wa tamratu wa tamratan, sebigi tamar, dua bigi tamar, jahanu dibari urang, jahanu kada, jahanu dibari urang, jahanu kada. Karena meminta-minta nih, Ujar Nabi, bukan orang miskin. Walakinnal miskin, tapi orang nang miskin sebenarnya, alladzi la yajidu ghinan yughnih, orang nang kada menemui orang yang kaya yang menjamin kehidupannya. Kadada orang sugih nang membiayai inya. Wala yuftanu lahu fayutasaddaq alaih, dan kadada nang paham lawan keadaannya, kadada nang mengerti sehingga orang beri inya. Dikira orang sugih haja, dikira orang ada haja, sehingga orang kada memberi. Wala yaqumu fayas'alan nas, dan dia kada berdiri meminta-minta lawan orang lain. Nah, ini orang miskin. Nang ini nang kita perhatiakan. Nang perlu kita beri sedekah, nang perlu kita berikan harta kita kepada mereka. Karena orang itu ngarannya afaf atau iffah. Ujar Rasulullah, "Innamal miskin alladzi yata'affaf." Orang miskin itu orang yang tidak mempunyai napa-napa, tapi inya menjaga harga dirinya, kada meminta-minta. Nah, maka jangan sampai kita mengeluhkan usaha, mengeluhkan masalah sempit kehidupan di pagi-pagi hari. Nah, jadi jangan sampailah. Nah, jadi banyak haja lagi nang sulit, nang miskin pada kita itu banyak, sehingga kita bisa bersyukur dengan rezeki yang ada. Makanya ujar Ibrahim bin Adham, Ibrahim bin Adham ini seorang ulama besar, ulama sufi besar, Ibrahim bin Adham. Beliau ini adalah salah seorang laki-laki kaya raya, baisi rumah ganal, tinggi, besar. Nah, jadi orang sugih. Karena orang sugih ini biasanya dilihat dari rumahnya dahulu lah. Mun rumah kayu buruk handak rabah, kikira orang madahakan kada sugih pang. Nah, kikira tu nah. Biasanya mun nyar orang sugih tu rumah menjulang tinggi ganal. Rumah misalnya kaya masigit nih 10 tingkat. Nah, orang sugih. Nah, mun rumah nang kaya kita, rumah kayu, muka ampat, panjang lima, condong, baturus pulang lawan haur pinggirnya tu kada sugih. Hampir kawa dipastiakan dah. Nah, ini Ibrahim bin Adham orang kaya, mempunyai karyawan, mempunyai anak buah nang menjagai rumah beliau. Jadi suatu hari Ibrahim bin Adham ini naik ke atas rumahnya, mungkin ke atas terasnya lah, di atas rumah tinggi. Kemudian Ibrahim bin Adham santai duduk, kemudian tertuju matanya dengan seorang laki-laki yang sedang memegang sekeping roti. Jadi orang ada laki-laki di bawah singgasana beliau maingkuti roti. Kemudian diitihi ulih beliau. Laki-laki tadi memakan roti nang sekaping tadi, kemudian minum, kemudian berabah di pinggir rumah sidin dan taguringan. Ujar sidin, nyamannya laki-laki ini tuh. Kemudian beliau panggil ajudan beliau, "Wahai, wahai ajudanku, itu laki-laki nang di bawah, bila sudah bangun guring suruh naik ke atas. Ada yang hendak kupandirakan." Kemudian laki-laki tadi tabangun, kada lawas ditunggu oleh ajudan Ibrahim bin Adham. Imbah itu tabangun, ujar ajudannya, "Pian dipanggil bos kami di atas, handak bapandir." Kemudian naik ai urang miskin tadi ke atas. Imbah sampai bahadapan lawan Ibrahim bin Adham, ujar Ibrahim bin Adham, "Wahai laki-laki, apakah tadi sebelum makan roti perut engkau lapar?" Ya, ujar urang miskin tadi, "Inggih, nyata ai belum dimakan lapar parut lah. Nasi di piring aja kada mau kanyang." Nah, kemudian, "Apakah ikam kanyang?" Ujar laki-laki tadi, "Kanyang imbah dimakan." "Apakah ikam tidur?" "Inggih, guring." Ujar Ibrahim bin Adham, "Ayo lagi pian turun." Kemudian Ibrahim bin Adham tadi merenung. Ujar beliau, "Kalau inya diri nafsu ini cukup dengan yang sederhana, kenapa, buat apa singgasana yang mewah ini? Amun inya tujuan hidup ini bila inya makan, minum, kanyang, guring, selesai. Kada parlu nang susah-susah, nang kaya pian jua ai. Pokoknya ada nasi, ada barang ai, iwak mandai kah atau iwak karing, iwak wadi, imbah makan tapaluh. Nang mana inda bisa, nang napa ngarannya jar urang napa? Baroko, baroko, duduk, tabangan dah di muka lawang. Tuh iya tuh sudah kenikmatan." Ujar Ibrahim bin Adham, "Hagan napa singgasana nang mewah naya, mun itu ha jua tujuan hidup?" Kemudian ditinggalkan beliaulah kekayaan. Sehingga ada perkataan Ibrahim bin Adham, ujar beliau, "Talabnal faqra fastaqbala lanal ghina. Fastaqbalanal ghina, wa talaban nasu al ghina fastaqbalahumul faqra." Ujar Ibrahim bin Adham, kami ini mencari fakir, tapi dijadikan kami orang kaya. Manusia mencari kaya, tapi dijadikan Allah mereka fakir. Sebenarnya sugih miskin ini takdir Tuhan. Ibrahim bin Adham, jar Ibrahim, kami handak miskin tapi sugih. Tapi banyakan manusia nang kaya kita nih, 10 tahun jar hudah aku berdoa handak sugih, kada sugih-sugih. Nah, kita handak sugih pang, tapi di hadapan kita miskin. Sebenarnya dalam masalah dunia, pian makanya jar bila pian handak berlimpah ruah harta, pian bapikir itu nang realistis. Tahulah arti realistis lah, buhan pian lah? Tahu jua kah? Mangarti lah Dan lah? Nah, kada mangarti ja Madan. Nang real, nang nyata. Jangan bapikir nang kada nyata. Pian amunnya handak barajaki bagus, bausaha, pian baamalan nang bagus, kemudian bausaha nang bagus. Ujar urang di kampung ulun tu, bilanya handak baduit ja manabung setiap hari, biar kada sebanyaknya 500 ribu gin ja sehari menabung, nah itu. Biar handak baduit, menabung 500 ribu sehari. Nah, memang kita dianjurkan baamalan, baca surah Waqiah, baca banyak salawat, baca ini. Tapi pian jangan lupa, pian harus bausaha nang real. Jangan kena, apa ngarannya, mencari ke mana-mana kah ja. Di situ ja ada ja anu, Habib ja bisi salawat pulus. Nah, awar basalawat pulus di rumah. Saisukanan basalawat pulus, kada cair-cair jua balum. Nah, makanya bapikir tu nang manusiawi, nang realistis. Artinya pian baamalan menunjang keberkahan rezeki pian, menunjang supaya dimudahkan pian bausaha, tapi jangan lupa pian harus bausaha karena pian diwajibkan untuk berikhtiar, disuruh Tuhan. Fa idza qudiyatis shalah fantasyiru fil ardi. Apabila sudah tuntung sembahyang, bertebaran di permukaan bumi, jangan bagana di rumah. Nah, itu apa ngarannya, biar pian handak bisi harta limpah ruah. Jadi jar Ibrahim bin Adham, kami ini handak miskin tapi kaya. Manusia kebanyakan handak kaya tapi miskin. Nah, tapi miskin ini berbahaya jua lah. Ada perkataan Zinnun Al-Misri. Ujar Zinnun Al-Misri, "Aqrabun nas ilal kufri al faqra al faqatu la sabra lahu." Sepaling dekat manusia kepada kafir itu adalah orang yang miskin tapi kada bisi kesabaran. Nah, orang miskin nang kada bisi sabar itu, jar Zinnun Al-Misri, paling paraknya lawan kekafiran. Kenapa? Mungkin sedikit laginya pacang kada rila lawan keputusan Tuhan. Makanya ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis qudsi kan, Allah Ta'ala berfirman, "Man lam yasbir ala balai wa lam yarda bi qadai falyaltamis rabban siwai." Mun ikam kada ridha lawan keputusanku, mun ikam kada sabar lawan ujianku, cari ha Tuhan nang lain, lain pada aku. Mun pian handak mencari Tuhan nang lain, jangan sabar, jangan ridha lawan keputusan. Itu keputusan Tuhan sudah. Makanya jar ulun, dalam masalah rezeki, kita turun berikhtiar, maka keputusan sarahakan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa idza azamta fatawakkal 'alallah. Bila mencita sesuatu, batawakallah lawan Tuhan. Karena keputusan itu di tangan Allah, di tangan Allah. Itu yang pertama lah. Man asbaha wa huwa yasyku dhiqal ma'asyi faka'annama yasyku rabbahu. Siapa yang di pagi hari mengeluhkan akan sempitnya kehidupan, maka ujar Rasulullah seolah-olah dia mengeluh akan Tuhannya. Jangan mengeluh. Kemudian yang kedua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meneruskan hadisnya, "Wa man asbaha li umuri dunya hazinan." Barang siapa yang di pagi-pagi hari karena urusan dunia duka cita, galau susubuhan dah urusan usaha. Nah, galau. Tahu ai galau kalau dia ngongot kaya hayam uyuh di palatar, mikirakan usaha. Wa man asbaha li umuri dunya hazinan faqad asbaha sakhitan 'alallah, maka di pagi hari itu inya seolah-olah murka lawan Allah. Kanapa garang? Karena inya kada ridha lawan keputusan Tuhan. Nah, kada ridha lawan keputusan Tuhan, sehingga inya bersedih dengan apa yang menimpa inya dengan urusan dunia. Di dalam hadis qudsi lah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada hafal lawan hadis naun bukunya. Ujar Allah Ta'ala berfirman dalam hadis qudsi, "Ya bna Adam, wahai anak manusia, man asbaha hazinan ala dunya, siapapun yang di pagi hari itu duka cita atas urusan dunia, lam yazdad minallah illa bu'da, tidak bertambah kepada Allah terkecuali semakin jauh." Jadi urang nang terlalu besadih lawan urusan dunia itu kada bertambah lawan Tuhan terkecuali jauh. Wa fid dunya illa kadda, dan di dalam dunia tidak bertambah terkecuali susah. Wa fil akhirati illa jahda, dan di akhirat semakin sulit. Wa alzamallahu qalbahu hamma, dan Allah letakkan, tetapkan di dalam hatinya gelisah, la yanqati'u anhu abada, yang tidak bakalan terputus selama-lamanya. Jadi sadih haja tarus, mudil ada haja tarus kapikiran. Wa syughlan la yafragu anhu abada, sibuk yang tidak ada waktu kosongnya selama-lamanya. Urang nang sedih lawan dunia nih, sibuk haja tarusnya. Kada pernah memikirakan napa-napa, urusan dunia haja, urusan bacari haja, urusan makan haja. Wa faqran la yanalu ghinan abada, kemiskinan yang tidak ada kaya selama-lamanya. Urang nang sedih lawan harta dunia, sedih lawan urusan dunia, inya mendapatkan rasa miskin, rasa kada cukup selama-lamanya. Kemudian wa amalan tusyghiluhu abada. Kemudian yang terakhir ujar Allah Ta'ala, angan-angan yang panjang tidak pernah habis. Ajinan kada pernah tacapai sampai ka puncak. Ada haja tarus nang diajin. Kina kita umanya aja bila baduit manukar ini, manukar ini, aur marumus haja satiap malam. Kada mau tuntung-tuntung. Kebanyakan ajinan hidup. Nah, kita umanya aja bila kana tanah kita nang di gunung situ batu bara, kita nukar pesawat. Kita bilanya, ma ai ha, banyak banar ajinan. Kan, ubaran sabuting-buting kada tuntung, akhirnya meninggal dunia. Nah, sibuk lawan urusan dunia. Nah, jadi jangan, makanya lah, ujar Habib Umar nih, andai kata orang nih sibuk banar lawan urusan dunia nih, padahal dunia nih kan kada ada nilainya di mata Tuhan. Sampai-sampai kan dalam hadis Bukhari Muslim disebutkan, "Lau kana dunya ta'dilu indallah janaha ba'udah, ma saqa kafiran minha syarbata ma'in." Andai kata dunia ini ada nilainya di sisi Allah itu kadar halar nyamuk. Halar nyamuk tu nah. Niscaya Allah tidak akan memberikan dunia itu, niscaya Allah tidak akan memberikan seteguk air lawan orang kafir. Kada diberi Tuhan. Kenapa orang kafir itu kada beiman lawan sidin? Seharusnya kada diberi oleh Allah Ta'ala dunia. Tetapi nyatanya urusan dunia ini nang fasik, nang kafir, nang zalim, nang ahli maksiat, nang taat, nang baik, semuanya dikasih Allah sesuai takdirnya masing-masing. Nah, ujar Habib Umar, mun kita nih behimat banar maurusi dunia, berarti kita nih marabutakan halar nyamuk. Kira-kira mun sakampungan, aku, aku aja, aku ampunnya, aku ampunnya, siapa ada kira-kira nang mangarasi, ambil ha situ halar nyamuk, kaytu nah. Siapa kada nah hakun halar nyamuk? Amun andai kata halar nyamuk tu banyak pun kada diributakan, apalagi nang sabuting haja. Nah, dunia itu nilainya di sisi Allah kadar halar nyamuk. Jadi nang kita rabutakan di dunia ini sebenarnya nang di halar, nang sebatas halar nyamuk tu pang. Hagan napa pian bakalahian lawan dangsanak? Hagan napa pian bakalahian lawan tatangga? Hagan napa pian bakalahian lawan kuitan, barebut harta warisan, bahualan pahalatan? Mun nang halar nyamuk nitu ha. Han. Bakalah gin pian kalu mun git halar nyamuk haja. Bakalah haja gin kalu mun urusan nang halar nyamuk nitu kaytu nah. Nah, jadi istilahnya itu jar Habib Umar. Amun urang tu barabut halar nyamuk, Nah, makanya orang ahli tasawuf, orang nang apa ngarannya, yang mempahamkan dunia ini jifah, bagaikan bangkai, mereka kada senang datang harta banyak, kada senang mereka. Nah, amun halar nyamuk tadi, makanya ulun pernah mendengar lah, tapi ini wallahu alam lah. Jadi ada jar nang memberi Habib Umar tu duit sekantungan plastik ganal. Wallahu alam, ini lawan mendengar kisah, kada melihat langsung. Jadi anu, bus tadi kada mungkin pang ribuan duitnya di dalam itu, mesti 100 atau 50 ribuan lah, atau dolar. Ini Bib handak memberi pian. Ditandar oleh Habib Umar, tarima kasih banyak. Duit saplastik. Kira mun datang ke rumah pian, nah, ni anu nah, Madan ai, duit saplastik memberi pian nah. Jar Madan, eh, naik, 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 Pak Haji, naik, naik dahulu, kita minuman dulu, apa habar teh. Nah, ya kada duit saplastik, kada sesadikit duit saplastik. Nah, ingat sini tingginya pian. Nah, mun datang ke rumah pian nang saplastik ni tuh mah kada betah ai, kita besalamatan dulu, baca doa aja. Takicing-kicing ha, baca doa behimat-himat. Nah, jar Habib Umar, terima kasih banyak. Jadi bus tadi menandar pulang, asa kada nyaman kan, duit kada diterima oleh sidin, tandar hadiah. Terima kasih banyak. Dah hakun. Nah, imbah itu dipandiri oleh ajudan Habib Umar, ujar ajudan Habib Umar, ini anu jar, ini pandahakan ulun Habib Umar, ini hagan dakwah ilallah. Ini hagan fisabilillah. Kemudian hanyar padahkan ni Bib ai hagan dakwah di jalan Allah. Diambil Habib Umar ai lagi, langsung bagi-bagi. Nah, itu orang soleh. Nah, munnya kita lah, bah, tahu am pulang. Orang-orangnya aja nang kuat urusan dunia nih ya. Nah, tapi mudahan dapat rahmat kekuatan kita lah bertahan lawan rezeki nang halal. Jangan sampai, ya minimal kita bertahan di rezeki nang halal. Jangan tergoda dari rezeki nang haram. Nah, makanya di dalam kitab Bahjatul Wasail, entah sudah ulun kisahkan lawan pian, wallahu alam lah. Dalam kitab Bahjatul Wasail, syarah daripada Risalatul Jamiah karangan Al-Imam Nawawi. Nah, Imam Nawawi Jawi lah. Imam Nawawi Al-Bantani kah sidin tu Imam Nawawi. Nah, anda kan ini kitabnya Bahjatul Wasail. Jadi dalam kitab situ ada diceritakan suami istri yang soleh dan solehah. Jadi nang laki soleh, nang bini solehah. Tetapi dua suami istri ini hidup dalam keadaan kemiskinan. Kada mempunyai harta, kada mempunyai usaha. Karena orang miskin itu orang yang kada mempunyai harta yang cukup untuk kehidupannya atau kada mempunyai usaha yang cukup untuk menghidupi kehidupannya. Jadi suatu hari habis harta di rumahnya, kadada lagi yang dimakan-makan. Baras seberataan pokoknya habis, ludes, kadada lagi nang dikutil-kutil di rumah. Cak ibaratnya di banua kita ni manda-manda tiwadak aja habis sudah, nang kakarikannya di bawah tu kadada lagi. Nah, kadada lagi pang sudah nang dimakan-makan. Kemudian ujar nang bini, "Wahai suamiku, coba pang pian mencari rajaki keluar." Ujar nang laki, "Ayu ha, di zaman dahulu di Makkah kada kaya wahini. Kalau zaman dahulu gerasang tanah. Mun wadah pian naya lah, amun inya handak bausaha haja, turun ka sungai, kada betah kada taulih iwak, bila kada taulih iwak ada haja hundang-hundang halus, kada betah kada taulih, ada haja tu nang pacang dimakan. Wadah kita ni ditimbai ka belakang rumah nah, batang gumbili timbai, cari ha satatangah bulan kawa ada pucuknya ditaruk, ya kada diputiki, saking suburnya banua kita. Atau minta tetangga haja ka taruk kada betah kada taulih, cuma mun di Makkah jua pikirakan, tajak gin gumbili belum tentu babungkah, belum tentu hidup, gerasang. Handak ka laut kadada laut di Makkah, adanya di Jeddah." Kemudian turun ai nang laki, ka mana? Turun ka masigit. Nah, mun kita sini suruh bacari laki turun ka masigit, bisa dihamputakan lawan panci oleh umaknya. Cari duit tu ja kada ka masigit, kada, masigit tu mencuntan duit cilingan banar ai kena jar umaknya. Nah, paling-paling kan, oh, cari duit tu ka mana kah? Pasar ka mana kah? Tapi ngaran orang soleh, beliau tulak ka masigit. Sembahyang beliau dua rakaat, memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk dimudahkan mencari rezeki. Ini kaifiat orang bahari lah, cari rezeki. Kemudian berdoa. Biasanya beda lah doa orang nang baduit lawan kada sing duitan ni beda. Nah, lain himatnya itu nah. Amun aman-aman haja kada tapi himat, amun kada sing duitan ni himat. Nah, kemudian tuntung, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum." Pas handak badiri, ada bapalastik duit, ada bapalastik di belakang sidin. Diambil sidin, dibuka sidin duit sekitar 100 dinar. Dinar tu uang keping emas. Mungkin sekarang bisa 4 juta kah, 2 juta kah sakapingnya. Kali 100, anggap sajuta haja sakaping, 100, 100 juta. Diambil sidin. Alhamdulillah, jar sidin, rajaki datang tanpa disangka-sangka. Ini malaikat maatari pasti sudah kan. Bulik ai ke rumah langsung. Tok, tok, tok. Maja nang bini satumatnya turun mencari duit, udah bulik. Mun dibuka lawang oleh nang bini, kurihing nang laki. Nah, orang baduit ni lah, nang kada baduit katahuan aja muhanya lah. Biar ndak kurihing-kurihing, tapi pina baduit tuh, bila ini sarangut-rangut bisa kada baduit. Nah, kemudian imbah itu ujar nang laki, kita dapat rezeki. Wahai istriku, kita dapat rezeki tiba-tiba. Ujar nang bini, rezeki di mana? Sakadada tiba-tiba rezeki, langsung sembahyang, langsung pian turun, langsung dapat. Ujar nang laki mengisahkan, tadi aku sembahyang, selesai sembahyang aku berdoa, pas aku handak berdiri, nah ada wadah nih nah, plastik nih. Aku buka, isinya duit. Ini mungkin malaikat maatari. Nah, ujar nang bini, itu duit urang. Karena kadada sejarah malaikat maatari duit nang kaya itu. Kada suah kalo. Nah, mun bini kita mungkin kada tahan lah. Bawa duit saplastik di rumah, aku teh dapat di jalan umanya ai duit. Ujar umanya, bawa ke dalam dulu. Berenai, jangan sampai ketahuan urang. Bawa dulu kamar, kita hitung, hitung 100 juta. Kaya apa umanya, kita bulikakan kah? Jar umanya, berenai dahulu. Pandiri itu berapa urang handak mambari. Nah, mikir urang mambari. Tapi nang bini ini solihah lah. Nang bini ini saja, nang bini ini duit urang. Ini lain ampun pian. Bulikakan ke tempatnya. Di rumah kadada napa-napa, ayo pian. Di rumah kadada makanan, ujar nang bini, bulikakan. Jangan dinaikakan ke rumah kita nih ya. Ini duit urang. Uma nang laki sadih. Membulikakan duit 100 keping dinar, pian gin lah mun disuruh membulikakan, wah, runtuh iman di jalan. Membawa nasi bungkus tu ada dua bungkus. Nah, ambil sakaping, siapa tahu kira lah, mun diambil sakaping, bulikakan 999 dinar, urang rila aja pasti. Sakaping ha. Nah, pacang hilang sabarataan, mana kaya itu nah. Mana di rumah kada napa-napa. Kemudian nang laki tadi ngaran Saleh jua bajalan nih. Nah, limbai lamah ka masigit. Kemudian sembahyang pulang, berdoa, "Ya Allah, nah, berikan petunjuk nah. Ini ulun dapatkan harta, sedangkan ulun ni kada bisi napa-napa." Kemudian kada lawas mendengar urang teriak, "Siapa ada yang mendapatkan plastik isinya duit, siapa?" Nah, jar sidin, dasar duit urang jua sekalinya. Lain duit malaikat. Nah, kemudian takuni sidin kan, kaya apa bentuknya, berapa jumlah. Bila kita mendapatkan sesuatu, jangan sampai dipadahakan jumlah duitnya, jangan sampai dipadahakan seluruh sifatnya, sebahagiannya haja. Nah, misalnya warna dompetnya hirang, kaya itu nah. Kaya itu haja boleh dipadahakan, jangan padahakan dompetnya hirang, duitnya 500 ribu, kemudian apa ngarannya, amas 10 gram, timbul 10 datang ampunnya, nah, siapa nang pian unjuk? Nah, maka dipadahakan sifatnya sebahagian, ujar urang sifatnya kaya ini, jumlahnya sekian. Ujar sidin, "Iya ai, berarti duit pian. Nah, ini duit pian, ulun bulikakan." Kemudian ujar laki-laki nang menyambut tadi, "Alhamdulillah, ini uang 100 dinar, ulun bulikakan lawan pian, ulun beriakan. Dan ini ada lagi ulun membawa 900 dinar lagi, ulun beriakan pulang lawan pian." Jadi jumlahnya dari 1000 dinar. Nah, mun inya dijutaakan, samiliar inya lah. Langsung ujar sidin, "Kenapa damia? Aku sini kada hendak, kada perlu," ujar sidin. Ujar urang tadi, "Ini amanah dari sebuah kota. Aku datang dari sebuah kota, di situ ada orang kaya raya. Orang kaya raya itu beramanah kepadaku untuk disedekahkan uang ini di tanah haram kepada orang yang soleh. Tetapi," ujar orang kaya tadi, "letakakan dahulu 100 dinar, bila hilang ikam berteriak, bila dibulikakan unjuk sabarataan 1000 dinar ni lawan orang itu. Karena orang itu soleh, orang amanah, dia makan tapi tidak lupa bersedekah." Nah, kemudian diserahkan sabarataan 1000 dinar. Kemudian jadi orang kaya lah orang miskin tadi. Nah, kenapa? Karena orang amanah makan tapi tidak lupa bersedekah. Mun pian nih, imbah kita belajaran nih, imbah Isya ada orang bari duit samiliar, sakada ingat lagi bersedekah gin nih, gin masigit. Bulik ke rumah macam-macam nah, Langsung buku, ambil manya buku. Isuk kita catati dulu napa-napa yang ditukar, pansa. Nah, getah sekian hektar ini. Saya nyumbang masigit 50.000 lagi kan. Nah, apa? Makanya kada datang dunia dengan jumlah yang banyak. Itu di dalam kitab Bahjatul Wasail lah. Karangan Al-Imam Nawawi, syarah daripada kitab Risalatul Jamiah karangan Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Jadi bagus kisahnya. Artinya urusan dunia, kita mengeluh ke mana bila inya kita sulit? Mengeluh lawan Tuhan. Kita sedih urusan apa? Urusan akhirat sedih. Urusan dunia itu kita jangan terlalu sedih banget. Makanya ujar Sayyidina Utsman bin Affan, lima macam tanda orang yang takwa. Salah satu daripada lima macam ini, orang itu bila inya ditimpa musibah urusan dunia yang besar, fayarahu wabala, dilihatnya sepele aja. Kada apa-apa. Sepeda motor hilang, gampang aja, sepeda motor tu kita nukar pulang. Kada sana betatangisan. Ni iwak karing aja hilang, berataan kucing di rumah dicatuki. Apa? Nang kada salah-salah kucing umpat naik, ya tacatuk jua di kapala, ya apa nih. Itu ajam banar tu lah. Nah, apa ngarannya? Pokoknya urusan dunia ini nang ganal hilang, fayarahu wabala, anggapnya sederhana aja. Pokoknya bilanya dapat musibah langsung inna lillah wa inna ilaihi rajiun tu nang pian baca. Ujar Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwal wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillah wa inna ilaihi rajiun." Jadi Allah Ta'ala sudah berfirman, "Sungguh kami akan uji kalian dengan sesuatu yang sedikit." Jadi Allah menganggap bisyai'in, sesuatu sedikit. Minal khauf, rasa takut. Manusia itu pasti ada rasa takut. Kayapa kaina aku bila tuha? Kayapa kaina aku bila inya sudah dewasa? Kayapa aku babini, memberi makan bini? Itu macam-macam terus. Ketakutan nang kita liwati, sakali dijalani kada tapi sulit jua hidup nih. Sederhana haja, nah kaya kada-ada nih pang udah. Jalani haja terus. Nah, berikhtiar jalani, tawakal kepada Allah. Kemudian bisyai'in minal khaufi wal ju'i, kelaparan. Wa naqsim minal amwal, sadikit si harta, bangkrut segala macam. Kemudian wal anfusi, ada nang mati dari keluarga kita, anak, bini mati. Innalillah wa inna ilaihi rajiun. Ujar Nabi, barang siapa yang istarja indal musibah, ajarahallahu minha wa akhlafallahu khairan minha, dalam kitab tafsir Sawi. Orang nang dapat musibah bila maucap innalillah wa inna ilaihi rajiun, diberi pahala lawan musibah dan digantikan yang lebih baik daripada musibah itu. Bini mati, innalillah wa inna ilaihi rajiun. Lalu dapat nang tebuas lagi. Kaya itu jua munnya laki mati, innalillah wa inna ilaihi rajiun. Lalu dapat laki nang anu lagi, nang taharat, bisa jua. Nah, itu kan kejadian nyata ketika Ummu Salamah. Nah, panjang kisah lah, Isya sudah. Nah, langsung aja kita habiskan hadisnya. Yang terakhir, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa man tawadda'a li ghaniyyin li ghinah faqad dhahaba sulusa dinih." Nang ketiga ini berbahaya jua. Barang siapa yang merendahkan diri, yang tawadu lawan orang sugih, karena kesugihannya hilang, lebur 2/3 agamanya. Iman itu mun dibagi tiga, 2/3-nya hancur. Gara-gara apa? Gara-gara memuliakan urang sugih karena kesugihannya. Kenapa garang? Karena kita kada bulih memuliakan dunia. Yang kita muliakan itu urusan nang bakaitan lawan akhirat. Memuliakan urang sugih karena sidin tuha, tuhanya nang dimuliakan. Boleh. Memuliakan urang sugih karena bailmu, ilmunya nang kita muliakan. Memuliakan urang sugih karena nyumbang banyak. Datang ka masigit sini, aku samiliar. Ayo ha, sini duduk, ke muka duduk pian. Jangan diandak di palatar menyumbang banyak. Menyumbang 10.000 ha kaya di urang di palatar gin situ urang sugih ai. Kada apa-apa. Nah, jadi jangan sampai kita tawadu. Ini kada jua lah. Bila sudah parak hari raya nah, tujuh kali mancium bus, sudah kuitan sakaliannya. THR pacang turun ja. Nah, urusan THR, sanduit, jadi jangan sampai merendahkan diri lawan orang kaya karena kekayaannya. Mun karena tuhanya, karena beliau tokoh masyarakat, karena beliau beilmu, itu kada boleh haja itu. Nah, itu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan yang sedikit ini memberi manfaat. Mudah-mudahan ilmu kita diberkahi oleh Allah. Mudah-mudahan kita diberikan anugerah kekuatan hati untuk bisa mengamalkan ilmu yang kita tuntut. Dan mudah-mudahan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa tetangga kita, dosa jiran, dosa orang yang pernah kita sakiti, dosa orang yang kita cintai, dosa orang yang ada hubungan baik dengan kita, dosa orang yang membenci kita, mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kita diberikan keturunan zuriat yang saleh dan salihat, membantu agama Rasulullah, dan mudah-mudahan kita dibukakan jalan rezeki yang halal, yang mudah, yang berkah, yang banyak, yang membawa kita kepada jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan yang terakhir kita dimatikan dalam keadaan husnul khatimah, dijumpakan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya man waffaqa ahlil khair lil khair wa a'anahum alaih, waffiqna lil khair wa a'inna alaih. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.